Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Uba keksu ubadai umuktiar na East Giant Hills ula a jingirap ya uba Reaching Sun Siang Shai ban bodian halor ka jubab RTI bala ay da ka office u Deputy Commissioner ka East Giant Hills kabayday bat karukom thungkam thungjam jong ka District Selection Committee ka East Giant Hills District. Ha ukarwa bala pha ringkat bat ki video uba ksu lapan pau ya ka jingsong khia halor ka jingkano ba u Deputy Commissioner bat u Public Information Officer kilale bampatiaw ha kabayday bat ki jubab RTI balapan da uba Reaching Sun Siang Shai kabala bodian nadu ka Sautarik unailur arajar arpusan. Kabayday bat ka RTI kabalay akan ka office kabangalabo lado lai haway tarik Julai arajar arpusan. Ya katay ka RTI ka la persang manipendo yo PAO manakini ki port snik baladep sandre unjudan hangni office. The kalau long yang kaban final dah first appeal halor katai ke RTI ke ba lai shau first appellate authority. The Henry hakajing wan jengah ni office kumba nak hadway baje tenaduk hadway baje haduk menta kabalong duna ar baje UDC undon resane nama UDC udai u first appellate authority. Tengah labo ya kani ke first appeal jengah halor katai ke third RTI. Makan bom don DC ngala bo ke general branch ba kila receive no ya ka neka first appeal ke jengah. The abai daibat ka kontrekam apa ka office jong DC yang ni kumbangala kana lembaga gila katai kubor supaya ba hoi ngala depthok sya kumba kat artli kisen bhalang kibadon apa district ke jongi the kirul kila pentip sanga ba snaban aipor yang i ban ya chong perkhat kana makin yok ban lek ya kebadon kam tengah ngai skem ba kisen bhalang kumbangala depthok kin lek ya kebadon kam the akan ko sniro nga hakto ko poro ngala pentipro ngala ade jing tho so sa chau sar kerkso kerlangso ba don penta hakam imlang sa lang kum social activist ba hakto ko poro kum nang sai ai na po ka district ba mikmat na benta ka ki issue la ni kimat ki ba habek dai bat ka imlang sa lang po ka district ke saro ngala pensngeu ya kata gajuk jing e kum ba pensngeu sa kisen bahalang habek dai bat ka kom ketrekam jong ki saheb bat kinang treha po office ang ni so ngai skem ba saro snoya ko bentai jong ni ba lasenran lang yang bat kajing panmat ro chat tu gibe kisen balang ki bamyok dia don lang lane bamyok ngap jing pentip sa ki habai dai kita ngai skem bangin sa kendo ba sa pentip sa pik ya katu ka first appeal habai dai bat katu ka second RTI jonga ka badated kendai Julai ajar pausan ngalabo hakapra tarik September ajar pausan andre hadu menta kasngi 4 don respond re na first appeal authority. Kumala ini laduk hadway baje nga abang ni nama first appellate authority kin tengah dari UDC hi te laduk hadway baje hadu menta ar baje ungdan office tip sa udon te ngala submit da ya kata first appeal ha general branch. Kumala menta hi hoi ka communication mga yo hiwan hanaman ka RTI jonga application jonga ngala mention ya ka communication number jonga ro bad ya ka email ro hande ngala up dak bon ke por hi pola thos ni kim jubab re te ka email kawan hadin jingkut jong kata ka por live host ni ya ka RTI ka ba aro ka email respond kawan hadin live host ni ya ka ba ro hadin ka live host ni ya ka tu ka pisa ka dei habe dei bat information kum kampat biang re tu ka jing i jonga te ka dining assistant kala penting bang hakendo PAO ngala percang ban ya kendo i kum baduna arte yo henry judon ha office te ya ka tu ka pisa kadang don hanga te ha ka appeal jonga ro ngala tho so first appellate itu ban exempt yang ana kata gajing siu nama katkom ke kendon section 76 jongga RTI Act lada UPIO umla menjubab yang ngalani ayang aya ke jubab apa first new ngakum nang RTI ngadon ya ke hok ban pan exemption na kata ka fees ba ki pa ai ngan ade ke por te katkom kendon ai ngan body kendon ai ngan lek bat ke next step ban lecha state level pat ya kan ke bental ada ngum yo jubab akapor ke babiang na first appellate authority song haka respond jang kila dan respond ngan lecu dah higher authority lada ke respond ngan pe jaka kumnu ki respond lada kumnu don ke jing thut lani don bombiang dengan jakut kam ki kendon ain jong ka RTI Act bat kiwi roki ain habe debat kan deka kam